Nir malä kɛ nhiam wëë kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Banɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ, ɛnɔ, kɛnɛ Par Kuɔl. Ɛnɔ, kɛn da̱ŋ rɛw kɛn i̱ ti tëëk ruac mi ca lat kɛ kui̱diɛn, ca lat ɣöö kɛn ca käm raar i̱ thi̱jiɛn. Duundɛ banɛ mi da̱a̱n tuɔɔk kɛ kui̱diɛn banɛ jɛ liŋ kä banɛ jɔw da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö bä yɛ mal jiök ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi jadid go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kä go̱r jɛ ben ɣöö ji̱n deri ca̱ru deri ja thop i̱ kɔkɔr kä mi ci video ci jɛ guic. Kiɛ mi tëë mi deri lar bä deri ja go̱ri kɛ thok Naath kiɛ kɛ thok English language deri use ɔni. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn. Ca lar nɛnɛ, liɛŋ ruac ɛmɛ kɛ kui̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ca lar di ɣöö ca jɛ ka̱m raar ɛn walɛ ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ɛnɔ, ca jɛ ka̱m raar i̱ thi̱jiɛn kɛnɛ Par Kuɔl. Ɛnɔ, mi ca ka̱m raar ti mi ca lat kɛn ɣöö dee kɛn lat. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, banɛ mɛn da̱a̱n ci kɛn lat kiɛ mɛn ca la̱r kä gua̱a̱th ɛmɛ can jɛ liŋ kä jɔw ɛmɛ mi ba bia liŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛn can liŋ kɛɛl. Ca ka̱m raar Puɔt Ka̱a̱ŋ walɛ mɛ ca ka̱m raar minan kɛ run waŋ kä kɛ. Ca ka̱m raar bakä minan ca bɛ jiök ji̱n ɛ bakɔ ji̱ jakä ɣöö bi la kuäär. Bakɔ jakä ɣöö bi la vice president. Ɛn president bi la Bol Mel, bakɔ jakä ɣöö bi la vice president. Bi gua̱a̱k Gat Machar biɛ naŋ. Ji̱n biɛ di naŋ ni tɛri mɛ ɣöö gua̱a̱k Gat Machar bɛ naŋ biɛ la̱r kɔ biɛ thany kɛ warɛga ɣɔn ɛmɛ bakɔ kulɛ wä läthin kɔn ji̱ kumɛ kä ɣöö nɛ ca Gat Machar ca kɔ woc ca ji̱ kueŋ guäthdɛ. Ca Puɔt Ka̱a̱ŋ ni wä run jiɛŋɛ jɛ gɔaa wä run nɛnɛ. Ciɛ mɛ tuɔɔk thiaŋ kɛ thiaŋ a jɛ wä run. Min ca Puɔt Ka̱a̱ŋ ka̱m raar cɛ kɛ jiöŋä nɛ. Cɛ Gat Machar ca i̱ bi kɔa liɛŋɛ jɛ riet cɛ la̱r yɛ mɛ cɛ wee Gat Machar ca i̱ bi kɔa. Yɛn wee thilɛ position mä go̱o̱rä. Mä na̱a̱ŋä ŋä na̱a̱ŋä. Ba thilɛ position mä bä mɛ raar länu ɛ ca wä bä gua̱a̱k Gat Machar ɛ bɛ naŋ ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ni wu. Liɛŋɛ jɛ ni kuën ɛ yɛ mɛ ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ni wu mi wee lɔ wä ri̱n ni walɛ kä wä ri̱n run bɛ la gua̱a̱k nan jɛ information thi̱n cɛ bi la ŋändɛŋ. Puɔt Ka̱a̱ŋ cɛ lar nɛ ŋänu wee. Muaŋ kɛ tham. Muaŋ kɛ tham. Puɔt Ka̱a̱ŋ cɛ lar ŋänu wee. Cä wian mɔ cä ɛ go̱o̱r mɛn jɛ bia nɛn ŋuan naŋä. Riɛr ɛmɔ cɛ liŋ kɛ ram mi gɔaa ca lar ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Mi wee ri̱n ni jɛ ram mɔ kä ri̱t ni jɛ. Riɛr ɛmɔ ca lar ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ walɛ run wanɛ mɛ. Ca nyɔk ɛ pän, ya nyɔk ɛ pän, ya nyɔk ɛ tuny, ya nyɔk ɛ tuny, ya luɔc luaak. Run waŋ nɔ minan. Ca nyɔk ɛ tuny, ya nyɔk ɛ tuny nä, ca nyɔk ɛ luɔc la, ca nyɔk ɛ luɔc luaak ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ca nyɔk ɛ tuny nä, ca nyɔk ɛ luɔc luaak. Cikɛ ben kä Par Kuɔl. Ca Par Kuɔl bä jiɔ Par ɛ, ji̱n te ri pany ɛ, ci Puɔt ciɛ lo̱. Ji̱n bakɔ ji̱n ɣööŋ ala vice president. La̱rɛ wun nɛ ciɛ nɔ bi warɛga biɛ thany ɛn ɣöö ji̱n bi la vice president. Ca nyɔk ɛ lo̱ Par Kuɔl ci Par Kuɔl wee yɛn mä jɛ ri bia nään ŋuan naŋä. Ram mɔ cɛ kɛ kuën ŋä gɔaa. Ɛ eyewitness cɛ ŋä jiön nɛ cɛ lar nɛ nɛ ca jiö Par Kuɔl ɛmɛ jɛ liɛp ni wä bakɔ Gat Machar bakɔ wucɛ ka yɛn nɛ. Ŋuan wä naŋä. Mɛ jɛ ni bia yɛn kɔ yan ni kɔ ba thil lɛ ma bi nɛ mɛ mɔ alɛ nu cakɔ wä Gat Machar cakɔ wucɛ. Ɛn walɛ nɔ kɛnɛ kui̱rä thi̱n mɛ ba nyɔk ɛ cakɛ wärä walɛ mɔ kɛnɛ run ba lɛ nyɔk ɛ liɛŋ. Gɔaa yɛ, ɛ jɛn ruac cia liŋ ɔ ɛn ɣöö ca Puɔt Ka̱a̱ŋ ca jɛ convince ɣöö derɛ gua̱a̱ Riek Machar, Doctor Riek Machar derɛ jɛ ka̱n. Duundɛ ɣöö cɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö ca Par Kuɔl bä ca ilɛ la̱r ɣöö jɛn ram mi mɔ dee la̱th gua̱a̱ Gat Machar bä cɛ ilɛ lo̱k. Lat kɛn ɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɛn ɣöö bi nɛ Gat Machar bi nɛ betray kiɛ ci nɛ bi nyuɔ̱th ciaŋ mi jiäk. La kumɛ Kiir Mayardit mi cia liŋ ɔ ɛn ɣöö ca ka̱m raar ɛn walɛ. Ɛnɔ, dee raa thuɔ̱k, ko tëëk ni di thiëëk kɛn. Ɛ nyɔk ni di kɔn ba bɛl ɛlɔ̱ŋ mi kɔn kä thuɔ̱k kɛ kua̱r kɔn la kua̱n wɛri. Okay, Taban Deng Gai, Ezekiel Lol, ɛnɔnɔ, kɛnɛ kua̱r yal kɔ̱kiɛn kɛ tin kɔn lɛt kɛn kɛ. Ko these are the people in kɔn dɔ̱ŋ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kuäär Gat Machar dee kɛn ɛ ka̱n. Ko ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ go̱r kɛ jɛ kuɔth kɛ jɛ kɛ nuɔri. Okay. Kä mi ca Puɔt ca jiök ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ kuäär nhiam kɛ gua̱a̱ Dak Riek Machar. Go̱r jɛn ɣöö bi rik ti kɔn tuɔɔk kä Nasir ta̱a̱ dan dee Nasir derɛ wee jiäk kɛ jɛ go̱r kɛn ɣöö bi rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi kɛn ba wec ɛmɔ ba jɛ cu nɔŋ dec Kiir Mayardit. Ɛnɔ ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛ Bol Mel tëë wi̱i̱ kɔam rɛw de kɔ bɛ la kuäär kɛ gua̱a̱ wut mi cɔal kɛ Kiir Mayardit kɔ Kiir Mayardit this year cɛ bi tolerate cɛ bi wä nhiam thi̱n cɛ thuɔ̱k already. You know, so nɛ mɛ jɛn daan lɛt kɛnɛ. Kä cɛ bi succeed bäni ɛmɛ lɛt nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋɛ. So jɛn daan tuɔɔk tämɛ ci mi cia liŋ gua̱th mɛ jiɛ reality dɛ. So banɛ mɛn daan tuɔɔk kɛ gua̱th in bɛ banɛ jɛ ŋa̱c. So yɛn i̱ diaal kɔn la lar nɔ ɛ i̱ ci Put Kaŋ i̱ cɛ tɛn ɛ i̱ cɛ li̱w ɛ i̱ ci Riek Machar li̱w. These people kɛ public figure ti thil ram dee kɛ nyɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋa̱ckɛ kɛ kɛn diaal. Ɛnɔ kɛ ɣöö kɛn cikɛ prisoner of war ca wä kɛm kɛ ko̱o̱r ca wä kɛm kɛ gua̱a̱k ko̱o̱r ɛn ɣöö i̱ kɛ nɛy ti jiäk kɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. No. Wekɛ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ commit ɛn ɣöö bi kɛn mal bi kɛn nöŋ rɛy wec kä South Sudan jɛn daanɔ te kɛn kɛ jɛ. So nɛmɛ thilɛ mi jak na kɔ bi na diɛɛr kɛ jɛ. Ŋäc international community ŋäc kɛnɛ mɛni kɛn Kiir puɔ̱nynɛ ŋäc jɛ mi naan ɛ tuɔɔk ŋäc jɛ ni ɣöö mi cɛ te mi jiäk mi cɛ lät kä kɛ a jɛ la riɛk but ku kɛn gat ku kɛn kɛ intimidate la thuɔ̱k kɛ ɣöö dee raan jiök ɛn ɣöö ji̱n kɛ ɣöö bi riɛk ti thuɔ̱k kɛnɛ kuäär ɛnɔ bi Nuäär cu bi rual kä rot yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So jɛn daan lɛr rɔɔdɛ. Okay. Nɛmɛ jɛn daan ɛ ca kɔn lat mëëdan ɛ Taban Deng Gai. Okay, kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëë cia ŋa̱c kɛ 2016 mëë ba yɛ kulɛ kuany la vice president. Mëë wa nak kɛ Riek Machar. So ti̱ti̱ kɛ ti ŋäc kɔn ni ɣöö tuɔɔk. Ɛn ɛ kuäär la ya go̱r ni ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n kɛ ɣöö jɔk bi na cu rual kɛ ɣöö they don't care. But Puɔ̱t Kaŋ ŋäcɛ mɛn daan lɛr rɔɔdɛ. So cɛ dee mo̱o̱ thi̱n. Cɛ dee tuɔɔk. Okay. Another thing bɔ cäŋ cɛ ku thi̱n bä lo̱ ca kuany la kuäär kɛ gua̱a̱k Gat Machar la vice president. Still Riek Machar ŋot ɛ jekɛ jɛ kɔm ɛmɔ. So kui̱c kɔn duɔ̱ɔ̱p dan lɛt nyin kɛ jɛ ɛn Doctor Riek Machar, but ta̱a̱ dan ti thi̱n, of course, ca ram mi di̱i̱t ɛ mi thop ɛ jɛ kɔm dɛr jɛ thop la thuɔ̱k dee na jiök cä cuɔ̱ŋ cä ku retire, but not now. Gua̱th mi ti na kä tension mi ce̱tkɛ nɛmɛ rɛy riŋ ti diaal a ti la̱t kɛ rot in ti ni ci gua̱th mi dee ben piny kɛ jɛ. Ɛ bɛ wec bɛ jɛ ba̱ny rɛy rikä ca tuɔɔk. Kuäär mi gɔaa la kuäär ɛ jek ɛ kɛ nhiam yɔp ɛ na cu jiök jɛ nɔ kua wec kua jɛ kɛp jɛn ta̱a̱ dan te kuäär mi gɔaa kɛ jɛ. Ci duŋ Kiir Mayardit ɛmɛ bɛnyɛ wec piny rɛy rikä ɛnɔ go̱o̱rɛ jɛ bi na rual ko bi ja̱ŋ bi kulɛ ŋo̱o̱r rɛy kum kɛ lo̱o̱ kɛ la kua̱r ciɛn te mi ruac kɔn ku kɛn piɛth ni nɛy diaal a use kiɛn kɛn ja̱ŋ ɛn diaal ku kɛn kɛ la̱th kä position ti di̱t. Nuɛɛri gua̱a̱th ɛmɛ ŋotdɛ nyieny na kärɔ̱diɛn. Ci kɛn la̱t ni ɣöö Nuɛɛr future in bɛ wunɛ. Ko tamdiɛn jɛ thuɔ̱k jɔɔk kɛn di̱t diaal a ti. So future Nuɛɛri ŋotdɛ bath kɛ jɛ. Jɛn future kui̱n ɛ nɛn ɛ tämɛ kualɛ rɔm thi̱n ɛ gaat in kɔn tin te rɛy wi̱c kä Nasir, tin te kä Ulaŋ, tin te kä Akobo, tin te kä Mayom. So guäth diaal kɔn tin te Nuɛɛri thi̱n tin buɔ̱m buɔ̱m ɣöö bi Nuɛɛri bikɛ ti kɛ future. Ci nɛy ti kɔn te rɛy kum kä Kiir Mayardit bi mal bi nööŋä kä Nuɛɛri cɛ min tuɔɔk. Thilɛ kɛ future nɛy ti kɔn. So jɛn daan ɛn go̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ ɛn banɛ mi dee den lɛ liŋ bia te mal.